Саламатсыздар ма, окуучулар, 6-сынып математика китебинин 765-чи эсебин чыгарайык. Берилген санды теңдиктин 2 жак бөлүгүнө де 1.3-тү минус 1.8-ди минус 11 сандарын косуңдар делинген. Болай болса, биз биринчи эсебибизден баштап чыгарайык. 7.2-ге косабыз 1.8-ди тең 9. Энди бизге астында 2 жагына да 1.3-тү косуу керек, ягъни астын чыгарга жатырбыз биз. Теңдиктин 2 жагына да 1.3-тү косуп беребиз. Ал энди эсептейик. 1.3-ге 7.2-ни косатын болсам 8.5, 8.5-ке 1.8-ди косатын болсам 10.3, тең 9-га 1.3-тү косам 10.3. Экөө өз ара тең. Асында биз минус 1.8-ди косуп берүү керекпиз. 7.2-ге косамыз 1.8-ди берилген теңдөөдү жаздым. Энди осуган косамыз минус 1.8-ди. Кийин 9-га косамыз минус 1.8-ди. Ал энди эсептейик. Мына жерде плюс 1.8 бар, мына жерде минус 1.8 бар. Экөө өз ара карама-карсы таңбалы сандар болгондуктан жойлуп 0-ге теңесе де сонда бизде 7.2 калат, тең 9-дан 1.8-ди азайтатын болсом 7.2. Экөө өз ара тең. Ягъни туура санды теңдик. Бысында бизге минус 11-ди косуңдар деген эндеше алдымен берилген теңдөөдү жазабыз. 7.2-ге 1.8-ди косабыз жана де косабыз минус 11-ди. Тең 9-га косабыз минус 11-ди. Ал энди эсептейик. 7.2-ге 1.8-ди косатын болсом 9, 9-дан 11-ди азайтсам минус 2, тең 9-дан 11-ди азайтсам минус 2. Экөө өз ара тең. Осымен биздин биринчи эсебибиз аякталды. Энди келесиде биз экинчи эсебибизди чыгарайык. Тактаны жогору көтөрүп алайын, эсепти сыймайтын сыяктуу. Экинчи теңдөө бизге 1.4 көбөйтүү 5 тең 7 деген теңдөө берилипти. Астында биз 1.3-тү косуп берүү керекпиз, теңдиктин 2 жак бөлүгүнө де. Көбөйтүү амалы биринчи орундалады. 1.4-тү 5-пен көбөйтсем 7, 7-ге 1.3-ти қоссам 8.3, тең 7-ге 1.3-ти қоссам 8.3. Әсі, минус 1.8-ді қосып беру керекпіз. Берілгені мынау, енді осыған қосамыз 1.8-ді минус, тең 7-ге қосамыз минус 1.8-ді. 1.4 пен 5-ті көбейтсем 7, 7-ден 1.8-ді азайтатын болсам 5.2. 5.2. Әсі 1.4-ті 5-пен көбейтіп, оған біз минус 11-ді қосып беру керекпіз. Теңдіктің келесі жағында 7-ге қосамыз, тоже минус 11-ді. Ал енді есептейік. 1.4-пен 5-ті көбейтсем 7, 7-ден 11-ді азайтсам минус 4, кейін 7-ден 11-ді азайтсам минус 4. Осымен біздің екінші есебімізде аяқталды. Энди 3-чү эсебибизди чыгарайык. Тактаны жогору көтөрүп алайын. 3-чүсү 6-дан азайтабыз 1.3-тү, тең мына жагында 4.7. Теңдиктин 2 жак бөлүгүнө деп астында биз 1.3-тү косуп беребиз, э? Косабыз 1.3, косабыз 1.3. Ал энди эсептейик. 1.3 пен 1.3 карама-карсы таңбалы сандар болгондуктан өз ара жойлуп 0-ге теңеседи. Сонда бизде 6 саны калады. Тең 4.7-ге 1.3-ти косам 6. Экөө өз ара тең. Аси 6-дан 1.3-ти азайтабыз. Энди осуган косабыз минус 1.8-ди. Тең 4.7-ге косабыз минус 1.8-ди. Ал энди эсептейик. 6-дан 1.3-ти азайтатын болсам 4.7, 4.7-ден 1.8-ди азайтатын болсам 2.9 тең болады. 4.7-ден 1.8-ди азайтатын болсам 2.9. Экөө өз ара тең. Болсо 6-дан 1.3-ти азайтабыз жана де косабыз минус 11-ди.
4.7'ye kosamız -11'di. Al indi esepteyik. 6'dan 1.3'ü azaytatın bolsam 4.7, 4.7'den 11'ı azaytsam -6.3. Keyin 4.7'den 11'ı azaytatın bolsam -6.3. Экеуи өз ара тең. Келесі 4-нчисин чыгарабыз. Тақтаны жоғары көтеріп алайын. 4-нчисінің асы, яғни алдымен берілген теңдеуді жазайық. 9/1.8. Осыған біз қосамыз 1.3-ті. Теңдіктің келесі жағында 5 бар. Қосамыз 1.3-ті. 9-ды 1.8-ге бөлетін болсам 5. 5-ке 1.3-ті қосатын болсам 6.3. 5-ке 1.3-ті қосам 6.3. Екеуі өзара тең. Осы 9/1.8 бізге берілген. Осы берілгенге біз қосып береміз -1.8-ді. Тең 5 берілген қосамыз -1.8-ді. 9-ды 1.8-ге бөлетін болсам 5. 5-тен 1.8-ді азайтатын болсам 3.2. Тең 5'ten 1.8'de azaytsam 3.2. Ekeu özara ten. Isın çıxarar. 9/1.8 bizge berilgen. Endi osıgan biz kosıp beremiz -11'di. Tegi 5 berilgen kosamız -11'di. 9'da 1.8'ge bölsem 5. 5'ten 11'de azaytsam -6. Tegi 5'ten 11'de azaytsam -6. Ekeu özara ten.